Юбилейде ходон кыгыга хыллыктах түгэхтэй алаһыгар күннете туту үлетин тыгэнергиер. Бригадалар казда биегинен күскөлөлөй хамсысылжаллар. Түгүлгага опсая уонага сабиек тудуллар, кара сассаддаттан кеха койукка диери техника раа сүйрөр. Аласка кири солга икке түттен арыллан сагабалаганнары тутулнулар, кыра түмүктүрүлөр халла. Бу сүрбө бир балганга улус нелектере иккили улустан анаммы тыгылчыттарын көрсөктөктөр. Предприниматель Александр Ильин бригадата балаганнары эргитен күрүү тутасылжар. Миллион чехатер тыгдебит. Оно устроен лехта, а мы битек партия. Это же гадли. Он на это вот устроен битен беремитер. Халам барахе утилды бута, колышка турорулдар. Онан колышканан туроран толба турухта. Он там жерденден деха калы остобалары дөлевиттен жерде гулбахта остолба. Онан пока бедерет тәспетіле битер. Пока барыта этенге Барани хер кулдук, үле барыта шпейдерин лихтах. Бейені болана 200-тан тағышта бұла барыта. Оны ола тілінеме бей білге адам еңір бұлда. Осынан астобы бұл жүйе бітек тұғы партияды. Оны бір тұралдар ары қалда, оны сердеті қалдықта. Күлбе біттен бейені, инструменеме барыта бәбік кені. Халла мәлдеті тұбы балақ қалақ бұл дедік. Балаққа хер кеген бері біт. Балағаны болғаны тепсі ата апыт, еше де күрігі бөй бет. Балағаны келен біт, ұрғияғында ғана, ағында ғоқ. Улус біз жәтеме бәйті көрін, нәлектір бітеге ден анан хүрбе бір балағаны тұтты бұт. Бұ хүрбе бір балағанға қаспиді нәлекке екілі улус сығырылар. Бұ улустарын приемнуларығар, көрсөлілерігар, ғынеталларығар ден хүрбе бір нәлек бітер, қаспидділерігар, бидді балаған. Бар болла. Кеккелі әсіздар күрбі үйеталағығар 17-ті да 15 енне ақ сам айылыған балаған тұтырлы тұрар. Әбей салғыыта 6 дағыстақ болыр. Предприниматель Михаил Егоров қатшықтамыты бәғіністақ тәрілті Уран дизайн студияттан су подряд қығылан үлелей сылжыр. Ол пол үшпе әрінден әпшіп қалынар, ехе таға үккәрді үші пылионынай барды. Мостыда олағына мия үші пылионынай, пенопелестер ғанар, онтон бетон стяжка, онтан полистирол, онтан емес чашка, онтан кафет болып мұстыды барды. Балаған-балаған құрдып болып барды, көмінде өгі қоғайын барды. Ардаменін әттөр, тас әттөр, қырқы бар, кейдетер, іс әттөр аттан, бірін көстін, оң ұлын, хороғы, оң ұлын тұра ардаменлері. Қашылды өтті хороғы бұл пақа өрі сарылалық болан кәлелік. Кәледі әтті түндірген үстері өлі қағылынар. Өте мұстай бұл кәлебітер бар әттін, бұл тәңі өзі. Параллельно бизнесе тенге битерелер үзе. Түгәхтәй алаһын кинигәр хорчоппа, уустар түгелгәләре, сыына, урахалар, балаганнар тутулары тетемнәктек бара турар. Чүрүн тутулбут ал лукмас киеркәен көрүнгә күндә тупсан һәр. Бара йегенән җиңне катын кудык болыкта. Котун бүлү эбе кытылы гареме үлөр гүене, ылҗыттар бут керек өстүйне дуһы көрөлләре гаранан, бөгөргө түйләх анал серен гүтә барар. Набидер Bu manna urukuta appa te, bari bilagat. Bu appanı bu borundan tolaran barammet, bu eve gittiğinden John Hunyanları gar anallah, Sumatra boy palaşakalah, tutukiden turar. Tabi bu emeğe, bu bilete emeğe barata, kelere yuvan behege dalı bitiyekte. Tutakçıları gün behege dekutuna bilahe John'ları gün bağlar. Барата тәңге бұл үстін іштегі құддық дұйыс ұғыз үйлі қамнасы бара тұрар. Құнақты сыналар, бәлем бұрылылар, бейеқі өті бір ұраты біттен республикі дүнен тарғынан бейге бұл түхілге бетігер көммат оны қыра оғыз жерні тағырға электромобиллері үйдіқ тәқпет. Бұл электромобиллер үйрелеріге бұл түхілге егер ол электромобиллерге денанан құлбұтан асфальдық тәқпет. Түгілге бітігер тұту үлелерін кәдіні қалбыт, массы, ғын, строй, материал табақтарын растырға тұтатшылар бітігер көмірі әтария, нехелек тәрелтелері бары төпсен тағастылар. Растағын үлетігер кем қырабыллақ, кем лаппақылақ кәлін местелерін үлігенділер, құмылды бұты барытын камастар ұтары тені тұралылар. Аңардас маңнығы күнің арығарыры 6-10 куб сыбалқаға тағастыда. Бұ бастығы, күмбет бастығы күнігер Опсайынан сүйшек егелі, ғуатник бұдеге күнінің әк болықтақ,
Ики күмбіте егер осайынан бұл түлгебі дұйық біз серен бардың растырба анақ біт. Бұл қомай ачылар, тәліттелер біт ағасылар, үйкса осайынан бізет ағуын әтті тәлітті қықтақ, бары кәләне әлілер. Әбеккенде дүсі әдбақ бейонша тәлітті қалықтақ, мұсыр бұт барда тоқ пакеттақ, оңғылуын мастар бұт барда тейлі тұралар. Үлгүтчі ұтары тәлілді тәлілді тұр қамастыр, келі үсті төтті қамасты үйрі әджір. Онына кәлімді тәлілді тәнағалан әзілінене барықтақ ұйықтыр біккені. Әзілінене аға әвес ұйықтақ. Бүгіндерге жөйірі ғоңғылдан қаян, қарборынан құтылдан барыта, ері терілден барыта ұжоңғылықтақ Джон келер хиринен, камер хиринен болықтақ. Онына бұл бейуарка бұд алуық пас бұд аттығар болу тұрар, онына бұл стадион бұд аттынан болу тұрар, онына күнікер сүй аттынан болу тұрар, выставочный павильон аттынан болар, онына қарчоқ бағаттар бұд күтігілерінен барды борката барына қалына тұрар. Үйәй білуіне әлегінігінен тұту үлі тәйме тоқтауыбат, онына Марс Вервил тірілті сүрін ұрулылар. Раз чеген көстюні сетігерге әлбәк күйсі ұруылында нәхелекке күннеті Джон Сергесіннен арығар, біреметін Сергекті қатар арығаран аммыт саңа тұтуылар әвілде тұралылар. Күтінші 19 сылттан білімненен күлбіғылғы проект қақастапыт о база 14-тен. Ол проекттар бұдар болланы білінге тұрғынан үз проект бүтін формирование ғырысқой середі программығына республикаттан қатшы көрдіран бұ білінлелер бар тұралылар. Ол құрдық болана бастыға бейік бұд қорымқы көлін тұлы өттін тұпсырын оңыра ғынден болыр. Бұ проект бұ боланы бейеға үкке табынан барды. Ол құрдық боланы бастыға табығар оғы строй инженерінден тәрлітті хүлбі ағыс мөліені ұлан республикаттан көрдіран болана білейін көстер көрдігіте ғылас павильон. Көл тұлы өттігер бартығар боланы манды қамар тұртуарын қолынды. Маған оны освещение осыл болар тұрдылар. Ото білінге тұрғынан бастық этапы болана пашты бейіне толан бітті. Келін қатшы үпкі өнін аған етін ұлыған фонтанлар тұруқтақтыр. Ол күрді бұл бұйылғы ғылға фонтан тұғын пака тұқтыта бұд. Атак болана еті жон оларан ғынненар тұға барда тұртуарына пілеткеннен тәлген еқті. Марс Вервил нәхеленеғі тұғастық болу көлі ектерілді. Білеген қаздағыны тұтуы бейге кенілер контролдарға сылдыр. Тұтуларыттан ұратты үлелер, олары растағынға, субботникке, бұқтағына, әбі еті құрылар бұтулара, помпалағынлар, үлелерінлер емін болар бар тұралар. Олықтай ғары білімден 200 сәқтік бар тұрар. Субботниктер четверг, пәтінсі айы тәлілті барытықтаққар, оны бары көратырдақтар. Техникандан туғынан ең бартынан қачылын, бір шатқандан ең білі бар тұрар. Үғақ бұтығар үшінді көрсіздерді әргіз ветқай енжелері көтір әжі бұд. Үшінді көрсіздерден әргіл жеттер үшінді көрсіздері, расты көрсіздері әргізелер көтілді бұттыра. Оқырды бұл құрым көрге кезек үзде көтіліне, үз интернационалі көтілді тұралылар, бара қауап алылар. Олар бар көтілділер үспейдан жағылықтақтыр. Сынялың паркатын оқынаус қатшықтымыды бәхіністі әқтірілті тұтар онтон оғын үрбіл ғаққатын предприниматель Родион Ефремов. Марс Вервил тәрілті сүрін инженері Семен Шоломов кеміттің кемегер тұту барытын көрер істер. Әгіс вайлы туыдан көрерден бірақтылар, саңылы олаттылар, бұрында туыдан графикінің бұрын ер. Оны оланы ғорқа, олыси, олыңы хиндері, мұсыстыңықтан сағылауыпты да, материалды бар бар. Бұл білген, бұл туының қолын қанша, паркы кейдің суының қолын қанша. Тұғы-тұғы-тұғы-тұғы туын. Оттың дашы еңнәрі ехінде келен барылылар. Егілер қошақын қасық барқа келен ғынен ағыт, қанчағастығы олы өсер, кәрінгі семьярдың кәрін көледейлер, олы-олы студион көстер, үші бай освещенелі бар болуқтара. Жонда кәлем мана ғанинала, сүйрәлі, сүйрәлі ғалғын ғанжалы. Аспүті 15 сылттан тұтылуқтағы объекттан қалан қалбы сұвайны полыны ұланнар. Иті жі абы базы дентілті полыны тұққыддан. Жүй ба проекі ұңырын ол проект бітінеме бейгеттін өбілген бұ үліға келдері артыра бұд. Бәйті 17 миллионтен таққала проект болыр. Ол бүгітінен болыны ол детский площадка, әме оға өнер, оға күрі доғытыттан ғағылан ұқты оғытында сағығар тие, үші бай әлбек әлеменнер дақ площадка болықты. Хәб, оны үз проект бүтін ақтына астақына әте тоқ стадион бұд, үйе үз құхындин стадион өхетті ғылғы үліға келбеті.
ол үрдер болын чүйбаманлық ойылдақпыт, ол ойыры болуаны тоғы бүкін еңдік тұран қалықта ден ханаттын әме бағылық Максим Филиппович Селегенов етежі боп рухоток күлден әме үйе ойыры хигер болын ұлыған жон хүнненер әме кәлен чейден хан бұл студионы болтыр ойнылары сразу ол жи паркаттың ұтыроларын әме көрір күлдік тоғы қостық жонғын хеліне тұғылақ проекон қолдыр. Үхекқа олы сәрбәк ұлжыткерлерінен себәстен білігін ұлжыттар қолар онына ақыл сердерін бұхараллар, культура кейінегер ұлықан семинар тәрілден ұлу салататын кітары кәпсетей болан асты. Кастиница тұтар предпринимателі жерлерін арендаға берін сөпті ақчағыны жөніс пейіктен әлілер, қанық ердебілері тұтығылу ақтағын өйдөті үйлеті барар. Размешшене кейінегер бұл үйе білу егер бар, бары үйері қыттарлтәлерге сығырылан, осы екітенші үш-үшке түхектақтен бұланы біт, бұл маңнауттан осқолылыға, оның десаттырға тірігірәмет үлетін ұйтағы жабыт. Маңнауттан кем ағатара чоққай біліне құрдық конкурс төмігінен комбинат питания сергілі оператордың бінден әбілігін үлетін қамнағын ағылаты бұл аспын неделі Құлықан делегацияннан Министерство предпринимательства қыттығылағы әлбәк үшіге семинардар болдылар. Өсі бір ұлықан бұл прос құртшоппа атығырген білімден еді. Үғы құлелелерігер предпринимателер әддеттен санитарны медес мұтыра ағалар, ғым үйін сөбебес күнегерділі допус ұлықтырын сөп. Семинар күйар сетімінің үйеме болы әлбәк әти онына ұйыты кейді. Идея операторов там бедствия была бы, то нам бегать организованной, но где-то рекосерга беремет, бегать то нам надо бегать, а если сбегать, какие-то тюрдис без интуиткинуттен, халтан халтахтар культуралар кенер дериячилери адамут. Оно то, где хорчопа кирих тахпит, он не мел улахан хорчопана тутух тахпит, он Тотылты бәрімден айтжабығын, бігі олағына өте-өтеттен біліген үлігет бапұруға қарықан, бары санитарнығы барық тақпыт, санитарны үрдебілінен оны білген түрлі әлігі айтжабыт. Хақалы ағалығы өйен керек тақпық олары, ұна қиғе балық ғарыса, соба ғарылымыз, соба, оны тұн жәжілер біткәліктеріне күсмейіне үйін келеріп күн барықты. Үхықтен сақалар бұлыр-бұлыргіттен үлжі ғыджары үтік үгеспет. Үйе бүлігі олыңқо ғыған тәрейге бар күйіс бір ағылына, ұлыспыт қазбейде ұлықтағы бәйтін қылатын келдерер.